हम हैं Arakan Rohingya Salvation Army, आज़ादी की है हमारी एक Bismillahir Rahmanir Rahim. Kolonai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair mor báin. Cúkuriya, bout hóbor hóbor tulódde báin adde. Koumor mutaallik, koumor hálotor mutaallik hotábattá hoiyé de murubbi ókkolor báin, dá cúkuriya mor báin. Allah subhanahu wa taala bekkúne jozai khair douk. Musibot ekkán no furaite arekkán, ekkán no furaite arekkán. Ki añára Rohingya zubanor maze ekkán mesal hoó de, tosbih sóra sijjé fán. Tosbih sóra sijjé fán, uggúa baade uggúa guli guli fore fán, endilla musibot. Matár uore endilla musibot. Rohingyar masalagán hono ekkán, ekkán hálor muke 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 óile, ek dhákottu ekkán ói zagói, ar ek dhákottu arekkán ói zagói. E cúru óite aijja foijjonto, aijja 8 bosór solodde né, mamela endilla, Rohingyar masala. Yá ekkán né. Ar ek dhákottu duniyar kut kasári ziín asé, dhoóñr dhoóñr duniyar insáf goré. Ítara faida sára honómikká hámi maijjé de nái aijja foijjonto. Onora gom gorí añí hoidde hotá gín sógoi. Lila gorí sógoi. Yar agor mazi mamelare onora tuli ano. Amerikar kula zamaga buli hoó, hé, netu buli hoó, holla, era tubi buli hoó. Ine faida sára honómikká hái no fare. Buzón né? Te hás gorí Rohingyar masalar maze ítara faida gorí no fare. Faida hár kessú nái ítarar. Nuksan baade. Kiyólla Rohingyar masala durot giyói de, mara sára hál no óibo. Mara íba Rohingya de mari no fare, Rohingya to dur tagot nái. Tóile matro duniyai mariyóre loi de, zará mariyóre loi dibo, ítara faida sára, ítara loi dibo né, hon dibo né? Hé, hoó zai. Insáf gorír e dhákottu duniyar. Endilla hók insáf gorí asé hoçé duniyar uore. Ejja foijjonto dehón né. Hon diyóre Rohingyar maana de, hé, ítara hók loi de duniyaiye. Honódin ói no fare. Tóile e dhákottu indi masala endilla. Ende hotár uore de asé, ekkena gorí de asé Rohingyar masala, komse kom Rohingya ekkena zaga Arkanor zominor maze tiyai fare de, e duror ofan óiye iman óile ende e dhákottu ekkán ói zagói. Ende ar dhákottu ekkán, ar ekkán ói zagói. Dehó duniyar hálot. Tóile Yukrain loi, iya loi só, Rasia loi só. Ar dhákottu enti, aró dolor hálot só. Iín bout beci masala ókkol asé. Rohingyar masala, ekkene gorí hál mikká, giya mikká óile mottor, e Bangladecor masala só. Endilla hálot. Tóile ehón noiya gorí masala Arkan ói aiccí. Yián ziyán añí icára diya, yián onorare buzáibolla idún hotá hoilam diya. Kiyólla afsus ódde Rohingyar hálotor uore gora foredde. Uún añárattu báfa no forer. Añára Rohingyattu Rohingyar masalar báfa foredde. Tóile Rohingyar masalare duniyar dhoóñr dhoóñr kuthor maze zette uiththé, ítara ekkán kessú goríbo molla, ikká ekkán acá ummid gorí accílam. Saidé yián ói no óibo. Hálot endilla ódde óile ói zaibo né? Te yar age onora deikkó, Venezuela hoó de ekkán dec. Venezuelare Amerikaye de asé pabondi lagaiyé. Buzón né? Maribólla buli, fanir laini, hábor laini, hodún sasa mane ókkol Amerikar loiyóre de asé. Venezuelar uzu rowna diyé, onora deikkó, Venezuela de asé, juwabi karwai goríbolla. Yar age hóbor maze uçí aiccé de, añí torjuma gorí dilam, Allah. Onora deikkó. Te ehón eçé hóbor maze hoódde, Venezuelar maze Amerikaye maijjé. Endilla bábe maijjé, eçé toba toba gorí félaiye. Hotá buzón né? Tóile arekkán hóbor maze yiánot no hoó, fán lage na, añí ageri foijjonto no fúni. Arekkán hóbor maze hoódde, Amerikaye dawa gorédde, Venezuelar zibá sódor asé, beça beçi duní zonore dóri félaiye, en hoiyóre hóbor ekkán uçí aiccé. Buzón né? Beça beçi duní zonore dóri félaiye, en hoór. Amerikar kobza maze gorí félaiye. Te endilla mara maijjé, mumkin aró maribo. Te eçé masala óiye de ki hoó né? Venezuela loi Amerika loi re, ziyán fosad soler, ehón noiya gorí, yián masala óiye de ki zan, yián noiya no, beci furana deri óite, haka faka solde de, iya practical maramari soler de. Eçé Venezuelar maze yó tel asé, masala óiye de telor masala. Masala óiye de telor masala. Iín bekkún doulotor masala ya. Iín bekkún doulotor masala ya. Tel asé de, tel hín asé, yar age Venezuela ye Amerikar loi re ek kontrak goijjé. Tóile Amerikar sodor ya zibá uçí aiccé, íte Amerikar loi talukat suri félaiye. Íte Amerikar loi suriyóre Cina de Raciar loi talukat goijjé. Buijjó né, ya asé de Venezuelar sodor íba. Tóile ar Amerikar loi hotá no hoó. Te Amerikar híyan raké, baade asé Venezuelar uore endilla elzam diyé, hoóde íte nicá bese, ar Amerikar maze nicá golar, duniyare hóraf gorí féler, e nicar za asé, e za ókkol za asé, yar age Amerikaye mariyóre furai diyé za asé, wagaira wagaira elzam ókkol diyé Venezuelar uore. Te iya bana elzam diyé de na, age de elzam dil de, ehón practical maredde. Hotá buzó né? E masala endilla óiye. Buzó né? Ín aijja no, Venezuela de Amerikar ducmona ducmoni ín aijja no, bout deri ór. Ín bekkún doulotor masala, telor masala. Buzó né? Te Amerikaye maribo, yar age haka baka goijjil de, iya mara cúru goijjé de. En babe maribo, Amerikar maze, ya Venezuelar maze, sodor iya asé de ítara asé toktottú lamai di, Amerikar andare eçe giya boi dibo de. Eddur goribo de Amerika iba, hotá buijjó né? Hétun zetun fan héddur gori no fare, mari, marat táibo. Kiyólla iín Amerikar niyom. Hotá buzón né? Hono dece Amerikar hélaf goijjé, yíanoré de asé, Amerikaye mari toba gori dibo. Amerikar andare aní eçe eggúa sodor bogarai dibo, ziba yá Amerikar icára main asé. Amerikar mosola fura duniyar main asé. Te ehón Venezuelar maze mosola aní loi. Buzón né? Te arekkán hóbor maze uçí aiccé de Venezuelar de asé razare de raza beçi, beça beçi duniyar dóri felaiyé. Endilla ekká hóbor uçí aiccé. Te halot hoidde iín añárattú hono iín báfa no forer Rohingya koumottú. Añára Rohingya koume aijja 18 bosór banda asé tambu tole. Mosolagán homse hom, añára homse hom Arkan zobine tiyai gori, tiyai fari de, eddur óile duniyaittú gori di faron accíl. Ki hoidde onora buijjó no hoi no fari. Rohingyare engori haçi mari genocide goijjé hoiyóre de asé, duniya Amerikar torfóttu officially elan gori baade udda. Uggúa genocide goijjé de koumore. Aijja 18 bosór fan duniyai de asé kissú gori di no fare. Ar Rohingyar murubbi ókkole dehór online maze aiyóre de asé, afsus zahir gorer, kissú gori no fari. Hoile de hotá beci hoó foribo. Hoile attack ói zaibo. Abu Majid añárar attack gorer no hoibo. Hale ki attack no bazi ekko. Onora ziín murubbi ókkole activity gorer koumore de asé, hók loi buli duñra-duñri gorer hoór. Tuáñra kissú gori no fariba de yián koume zane. Mui ete zedún báiyain asé koum, Rohingya koum, iín bekkúne zane. Onora Amerikar fica fica duri duri, duniyar fica fica duri duri, Rohingyar mosola hal gori no fariba de yián koume zane. Onora no zanile koume zane. Ar onora no zano de onora fakka gori zano. Zani baade yó onora ekkán niyom ziyán asé, yián gori giyó de. Yiáne ham no dibo. Eçe mara sára kissú no óibo. Yián duniya, yián fura koume zani fare. Etolla onora murubbi ókkolore koume attack gore de. Onora rasta ziyán bái zor, ín koume rasta cúru óite ageri foijjonto yián rasta íba haçi felaiyé. Eçe ki ki asé de koume zane. Onora no zanile koume ín zane. Kiyólla beci deri óite 60-70 bosór banda di e mara, e zulum hái de, e koume híba. Hámaká kissú no kissú buzi faribo. Hín buzi félai dure elomot táa no fore, demagot táa no fore. Kiyólla añára lati hái de, muúntu añára practical dekí de. Onora foro de fonna foijjó de mane. Practical hon no óibo. Fonna fori onorattu abbar training diya foribo. Lekin koume training fai ekkebare. 70 bosór fán koume training fai de tolla. Duniyai ere kissú gori di no fari, koume zani ere koume hatiya dijje. Hotá buijjó né? Onorattu óto rasta yián táa foribo. Onorare mane sirif hotá yiánolla attack gore de koum. Onorar zodde rasta íba bái kissú nai ere. Ere blind, in kissú nai ere. Koume zena gore yián sóiyi, koume kiyólla buzi sinti ore hátiyar dóijje de ere. Hátiyar dóra sára, mara sára hók no óibo de yián buzi fari koume hátiyar dóijje de. Buijjó né? Onorattu rasta yián maze aá foribo. Óto yá aiccó yá. Rizauddin sábe online maze aiyóre ki ki hoó de mone hoó né? Beci dhoóñr córmor hotá hoólla aile. Tuáñre koume mana goijjíl. Tuáñre koume dheéi no faredde yián olla. Onor bái mori giyé, Allah zone se goruk. Hé koume íbaró hotá yián hoóil de. Híin no mani ere zate koumor hélaf. Íba ede Amerikar átot loi. Añára gorí faijjum. Ki goijjó? Ki gorí faribá yó? Óde óde koume hoiyé de, koume gorédde torika íbar ore aá foribo. Onora aijjó buzi faijjó no hoi no fari. Online maze aiyóre, onora afsus zahir gorór, añára kissú gorí no fari. Dhoóñr córmor hotá, beci córmor hotá hoólla aile. Yáttu no córm, añáttu nize tó córm lager hotá yián hoó. Tuáñre koume mana goijjíl. Tuáñra goródde, íba loiyóre, diplomasi loiyóre, tuáñra hók no faiba. Hámaká mara foribo, ere mara sára kissú no solibo. Ehón duniyar maze doul soler de íba. Ze fiçi fare, zattú bola ze, ítar insaf ítar, bekkún ítar, doulot ítar, hotá ítar. Koume yián buzi fariyóre onorare mana goijjíl de. Onorare dei no fare de tó hotá yián hoólla. Tuáñra koumor sobur no só. Koume ki hoó de kiyá no só. Ei hotá beci lamba hoile de asé, attack gore na hoiba. Lekin onora nize baze attack goríbolla koumore mouka gorí de. Beci mana goijjíl koume onorare. Buijjó né? Aijja Rizauddin sábe aiyóre hoó de, añára kissú gorí no faillám. Ó Allar kudroti. Ekkán córme ki hoó de, e surgira fanir maze dhubi mori zagói. Mori zagói, mori zaito mone hoó de endilla. Córom, córom lage. One hoó de añárattú córom lage, wallahi lazim, biccác goró. Rizauddin sáb. Onora hon attack gorí dino, onora zin golot gorór hín dahái di diba, buijjó né? Koume zane, buzi fare bái. Age dile koume bekuf nai. En no buijjó, añára honna buzi buijjó, añára buzi de ítara ki zane? E koume in sáta mata, en no hoiyó, in dhoóñr golot hotá. In beci dhoóñr golot hotá, buijjó né? Koume onorare bout age turuti buzi faijjé, buzi fari, hátiyar dóijje de. Ere mara sára kissú no óibo. Koumor hók no óibo, buijjó né, bazi ókkol? Tettolla hoóidde, ahéritti ó fura Rohingya koum ókkol. Añára musolman, Rohingya koum añára musolman beci bák. Oinno koum asé Rohingyar bútore, oinno dórmo asé. Thík asé né? Lekin musolman añára beci bák, Rohingya koum. Añárattú Allah, Allar nobiye hoiyé de añára kolma ola. Añára kolma ola hísabe, añára din Islam dórmo mani hísabe. Allaye Allar nobir uore ki hókum goijjé? Allar nobiye moidanor maze practical lamiyóre ki goijjé, tarik cúru óite aijja foijjonto. Sógoi onora age, age study no goilleyó, din Islamor onora study goró. Añára musolman, hé nobir ummot añára. Zibáye nize baze moidanor maze lamiyóre, din Islamor aijja one daim foijjonto foóñsaiye. Torika yián añára onorar uore foros. Buijjó né? Rasta íbar uore aiyóre. Bekkín, duniyait tuáñr, akérat tuáñr. Buijjó né? Duniyait faida faiba, akérat faida faiba. Yián sára kiccú no óibo. Akérator hotá yián óibo, bái ókkol. Allah bekkúnor hókkan buzí, hókkan goríyore, nizor Rohingya hókolla buli juddo jihad goríbolla, Allah de Allah nobi hoiyé de torikar uore aiyóre, fura Rohingya koumore Allah toufik ata gorí dók. Jazakumullah khair.